Solid. You know, Crocodile, Whitebeard, Shanks, Ace, Roger. Uy, may pangbil pa. Itong pinaka-the best Zoro versus King, oh. You know, Ace, solid. Laki mo kayo ito. Solid. Uy. Pwede videoan? You know, Tokyo Magica. Solid. Hero Academia. Gundam. Zoro. Gundam. Solid. Ay, yan. Puro Gundam yun dyan. Sakyan. Gundam sakyan. Gundam sa sakyan yun. Ito, meron dito. Tokyo Magican. Itong mga sasakyan. Ito, wheels. Wheels na ito. Yan, ito. Uy, dead goal. Anya. O, si Anya. Draken. Gon, Ilora, Reiroyo, Oropeka, Suka, Vincent, Eugene, Lodi dito, Paradise. Uy, meron dito nakatambay. Ay, grabe naman yun. Uy, si Deku yun. Kasi ano. Anya. Super Mario. Ultraman. Uy, grabe naman yun. Uy! Dito sila. Luffy, Zoro, Sanjay. Uy. Si Shaggy, uy, Baggy, Lucy. Lura to, no? 180, oh. Sagot mo, pre. Ito, Sanji. 1,000 yan, tol. Chapa. Uy, Zoro, tol. Zoro. Raven. Zoro. Jomar. Ito. Yan. 1,000 lang, oh. Bilhin ko kaya yan. Bilhin mo yan, pre. Para may ano ka ba? May marathon. Natatanaw ka. Oo, parang gusto kong bilhin yun, oh. Zoro. Hindi, gusto ko yung may ano pa, yung medyo may excitement na ginagawa Zoro. Yaman to. Ay, dito, Dragon Balls. Uy, puro Dragon Balls dito, no? Uy, dito naman, puro Demon Slayer. Akasa. Uy, Roba Beats to. Nezuko. Uy, wayop naman talaga, oh. Talis, to. Si ano? Ano nito? Si Rengoku. Ito to, lo, mura lang to, lo. 890 lang, oh. Stengen. Okay, mura lang. Mura ng mga ano dito. Mga anime, ano. Okay guys, ito muna ako. Enjoyin ko muna yung paligid.